Ade, tu ada siapa? Chong se. Thomas, phi donkam i ban ya consult bad nga namar nga ruh shu wan kyrkieh shane namar i Victor ruh ym sa wan i kloi. Clara, ap ngong la shira ksha ma. Shim. Bam shim ma. Hati shisha, ym dei ba nga donkam ban ya consult bad phi. Dei na ka daw ba nga ju kynmaw i beh pyrwin no, ba nga ju itynnad i phi. Ani tang kum ita ruh. Nga bad ki chini ruh nga leh break up ta. Balei phi leh ja i nga haduh katta. Ama, nga leh, nga leh sha. Oh, ita. Balei? Ym donkam nga ïathuh ha phi kiei kiei baroh, nga shu kwah u surprise ha phi, mada ruh mynta ka sngi ba kane ka la dei ki jong nga. Ani, kumta sa. I Misan, shuwa ban khlad, i la iti lut ha nga baroh ïa kane ka jingïang. Phi tip em bapli, i bun khun bun kti te la jong. Ani, phi te ba don bok shisha. Clara, nga bynnud shisha ma khlem ïoh ban propose ïa phi naduh nyngkong ki sngi. Thomas, shu leh bit kumne. Phi tip Clara, nga ju khmih lynti balan u, phi ïa divorce noh bad u Victor. Phi mut aïu ïa nga, nga la don la jong kurim. Phi dang samla, dang bun ïa thei samla, phi wat pyrkhat bit. Shu ngan leit noh. Sure. Wat hala, pha don hi jong nga, pham la leit ïa. Thomas, lei mi dang duk ani ngam khlem poi pyrkhat. Tang ba se bikai.